Hola, en este vídeo os traigo cómo hice este diseño tan fresquito y tan primaveral. Como veis, no tiene ninguna complicación, solamente son florecitas encapsuladas. Vale, aprovechando la naturaleza muerta, que tenía unas ganas horribles de probarla. Si os parece atractiva la idea, quedaros a ver el vídeo. Para este diseño utilicé naturaleza muerta. Qué feo es ese nombre, naturaleza muerta. Florecitas secas, queda más cookie. Para la almendra utilicé el Princess Rose de Luego un mix que hice, ¿vale? Es así como cremosito, que todavía no le he puesto nombre. Pintura blanca y acrílico transparente para encapsular.